vu l'éclat de tes temples superbes, flèches des contreforts puissants et gracieux, colonnes en faisceau, éblouissantes gerbes, de marbre ou de granit s'élançant vers les cieux. J'ai vu ta cathédrale élégante et hardie, légère comme un rêve et belle comme un chant, son portail sans rival que l'aurore incendie, et son chevet bronzé par les heures du couchant. Je l'ai vu devant moi, ton miracle de pierre, fier chef-d'œuvre d'un art dont le monde est en deuil. Je l'ai vu se dresser splendide, et ma paupière garde encore un reflet du sublime coup d'œil. Et lorsque, pénétrant sous ces vastes portiques, mes pas ont éveillé l'écho silencieux qui dort sous la forêt des vieux arceaux gothiques, des siècles d'héroïsme ont surgi sous mes yeux. Aux rayons qui tombaient en flots d'azur et d'ambre, des grands vitraux flambants de l'abside de la tour, Saint-Louis, Charlemagne, et jusqu'aux fiers Sicambres, dans mon rêve ébloui passèrent tour à tour. Ils vinrent tous, ce fut un radieux cortège. Mes souvenirs lointains me le montrent encore. Dans les lueurs de pourpre et les blancheurs de neige, défilant sous les nefs en longues chaînes d'or. Et je songeais longtemps, perdu dans la pénombre, au cycle évanoui des choses d'autrefois, regardant se peupler de fantômes sans nombre, ces parvis qu'ont usé les sandales des rois. Comme tes monuments, nobles sont tes annales, ô Reims, toi qui jadis entre tes sœurs brillais. Mais pour y contempler les pages virginales, combien faut-il tourner de lourds et noirs feuillets? De ces pages pourtant, ô Reims, il en est une, écrite par quelqu'un qui ne fut, parmi nous, ni monarque, ni même un soldat de fortune, mais que les temps futurs nommeront à genoux. Ah, devant celui-là jamais les renommés, non, les soirs de combat, sonnaient leur olifant. Il ne chevaucha point sur le front des armées, sa voix ne commandait qu'à des petits enfants. Jamais on ne le vit, en long manteau d'hermine, monter des degrés d'or frémissant sous son poids. Il avait pour seul trône, et c'est là qu'il domine, à l'école du pauvre, un humble banc de bois. Jamais des courtisans, la cohorte servile, ne l'entoura, guettant même un regard moqueur. En vêtements de bure, il allait par la ville, cherchant à qui verser le trop-plein de son cœur. Jamais sur son passage, inquiète ou craintive, la foule n'a tremblé quand son œil avait lui. Mais lorsqu'il se penchait sur l'enfance chétive, les anges du Seigneur s'inclinaient devant lui. Il avait un grand nom, il avait des richesses. L'avenir l'attendait sur des seuils enchantés. Fortune, espoir mondain, sourire de duchesse, il sacrifia tout pour les déshérités. Et puis, simple soldat dans les saintes milices, héros obscur, domptant la chair et ses défis, de l'abnégation il but tous les calices et suspendit son âme au clou du crucifix. De tous les dévouements possédés du délire, il prit un livre et dit aux pauvres: « Accourez, accourez, les petits, venez apprendre à lire. Trésors du bon Dieu n'ont point de préféré. Délaissés, orphelins, venez tous à l'école. Je vous enseignerai, compatissant et doux, la science profane et la sainte parole. Je suis le serviteur des serviteurs de tous. » La haine lui jeta plus d'un crachat sordide, mais Dieu prêtait sa force à son noble dessein. Le peuple suivait cet homme au front candide, prêchant comme Socrate et vivant comme un saint. Reims, bien des beaux noms brillent dans ton histoire. Sur tes dômes, on lut bien des jours triomphants. Mais lorsque l'avenir parlera de ta gloire, il citera la salle entre tous tes enfants. Car, sur les parcs royaux, quand les princes en foule envahissaient ton temple en habit de gala, tes autels sacrés jamais la sainte ampoule n'a coulé sur un front plus grand que celui-là.